إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша дошув, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Цулай Нурдин. Нурдин, марша воагӀа. Марша воагӀа. Дала беркате долда хьо схьавар. Амин. Нурдин, хӀанз укх деношка хьахила безаш, вай сий долаш, беза лерхӀам бе безаш бола мархий бутт ба-кх. ТӀаккха цунца хоттаденна хаттараш даьдар аз, нах сагот хул долаш, укх мархий бутт дӀаболабаларца дукха хетташ дола хаттараш да уж. ХӀаьта юххьанца дӀаволалуш из мархий бетта дозал хьоахаде вайна, мел лерхӀам бе безаш, мел беза бутт ба из. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Мархий бутт, Рамадан бутт, кхоана лаца тарлуш ба, хьагара кхаьчаб. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, вай дийна долаш, могаш долаш, маьрша долаш, из вайна Дала хьатӀакхаьчийта, Дала хьатӀакхоачалда вайна из. Амин. Дала из бутт беза баьб. Дала из белгалбаьккхаб кхыбола беттал цу чу марха дар парз дарца. Дала цу бетта чу марха кхабар парз даьд. Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, марха кхабар парз даьд аз шоана, шул хьалха дӀабахачарна из парз дарах тарра, шо Даьлах кхераргдолаш. ТӀаккха цу мархах хьабоалаш бола пайдах пайда ба-кх из, цун сомах сом ба-кх, цу марха кхабаро сага Даьлах кхерар совдоаккх цо. Иштта из мархий бетта беза хилара да-кх Дала сий долаш дола Къуръан цу мархий бетта чу доссадаь хилар. Дала йоах Къуръан чу: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рамадан бутт, йоах Дала, шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба из. Мишта, фуд из Къуръан маӀанга, йоах Дала, هدى للناس, нах нийсбеш долаш дола Къуръан да из. Цу Къуръан чу нах нийсбеш хӀама долаш. وبينات من الهدى, из нах нийсбара цу Къуръан чу далилаш доагӀаш, хьужжаташ доагӀаш, белгалдолаш дола, хьанал дар малагӀа да, хьарам дар малагӀа да, нийсдар малагӀа да, харцдар малагӀа да къоастадеш долаш дола Къуръан да из, йоах. والفرقان, деха долаш дола хӀама, харц долаш дола хӀама белгалдоаккхаш, хьахьехаш дола Къуръан, иштта долаш дола Къуръан десса долаш дола бутт ба из, йоах Дала. فمن شهد منكم الشهر فليصمه, йоах Дала. Из бахьанца шоай, из мархий бутт бӀаргабайначо, из цу мархий бетта тӀакхаьчачо, из мархий бутт кхабалаш аьнна Дала амар деш, хьахайт вайна из парз долга аят чу. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Бакъда шоана цаӀ могаш воацаш хинна вале, наькъа араваьнна хинна вале, из марха ца кхоабаш Ӏе бакъо я цун, из Ӏийначул тӀехьагӀа кхыдола денош хьатӀакхоабаргда цо, йоах АллахӀа из, хӀана аьлча АллахӀо яь аьттув паргӀато я из. Из мархий бетта беза хилара да-кх, Дала цун сий дара да-кх, Дала укх исламан арканех цхьа рукн яьй цох. Исламан пхе маьжех цхьа маьже яьй цо, хӀана аьлча мархий бутт боацаш ислам дац. Вай массанена гӀордаьнна долаш дола хьадисага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس, ислам яхар пхе хӀаман тӀа Ӏотехад да, пхе хӀаман тӀа, тӀа пхе лардакъа да-кх вай цунах, бух ба-кх из. شهادة أن لا إله إلا الله, Ӏа тешал дар да, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилара, шийна Ӏибадате хьакъ долаш. وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Даьла элча хилара. وإقام الصلاة, ламаз оттари, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалари, والحج, хьажцӀа вахари, وصوم رمضان, мархий бутт, Рамадан бутт, марха кхабари. Иштта Дала цу пхе маьжена, маьже иштта сий даьд цун Дала. Из мархий бутт беза хилара да-кх, цун дозала да-кх тахан, цу мархий бетта чу эггара еза йолаш бийса хилар. Лайлатул-Къадри бийса хилар. إنا أنزلناه في ليلة القدر, йоах Дала, оаха из Къуръан доссадаьд Лайлатул-Къадри бийса чу, Рамадан бетта чу доссадаьд из, Лайлатул-Къадри бийса чу доссадаьд из, Лавхьул-Махьфузера лаьттара сигаленаш Дала Ӏодоссадаьд из цу бийса чу. Из тӀаккха 1000 беттал дика йолаш йола бийса я из, йоах Дала. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага йоах: آتاكم شهر رمضان، آتاكم شهر رمضان، شهر مبارك, мархий бутт хьатӀадена шоана, беркате бутт ба шоана из, فرض الله عليكم صيامه, Дала цу бетта чу марха кхабар парз даьд шоана, تفتح فيه أبواب الجنة. Цу бетта чу Дала ялсмален наӀараш хьайийллай, وتغلق فيه أبواب الجحيم. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовл. Цу чу, وتغل فيه مردة الشياطين. Цу шайтӀий хьалхалаш бола, шайтӀа цар керте латтараш, наха васвасат деш бола, нах нийсача наькъа тӀара бохаш бола шайтӀашта Дала уж дӀадех, гӀабаш дех, аьнна йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وفيه ليلة, цу бетта чу бийса я, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, هي خير من 1000 شهر, 1000 беттал дика йолаш я бийса шоана, йоах. من حرم خيرها فقد حرم. Бакъда цу бийсан диках ваьннар вий, цу бийсан шийна пайда хьа ца эцаш, Ӏибадат ца деш, цу бийсах шийна фос ца йоаккхаш, цун диках ваьннар массадола диках ваьннар ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца цу беттах, цу мархий бетта дозалах да цу чу иззал из еза бийса хилар. Иштта хӀанз вай ма аллара, цу мархий бетта чу Дала ялсмален наӀараш хьайийллай, жожагӀатен наӀараш дӀакъайллай, шайтӀаш дӀадийхкад, гӀабаш дегӀа латташ. Цу бийсан, цу мархий бетта хӀара бийсан Дала жожагӀате тӀера нах хьаарабоах. Ялсмален наӀараш хьайийллай, ялсмале гӀоргвола бахьанаш да хьона хьалхашка Дала хьаделлар жан. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъайллай, жожагӀате мел гӀоргвола хӀама дӀадаьккхад хьона. ТӀаккха кхыдолча хьадисага йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, из эггара хьалхара бийса мархий бетта дӀайолаенначул тӀехьагӀа, صفدت الشياطين ومردة الجن. ШайтӀаши цу жиний керте латташ бола цар хьалха, цар аьлий, наха васвасат деш, наха нийсача наькъа тулбеш бола, нах нийсача наькъа тӀа юхабетташ бола шайтӀаш Дала дӀадех хьона. وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовл хьона, царех кхы наӀар хьайийллац хьона. وفتحت أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьайийллай хьона, فلم يغلق منها باب, царех кхы наӀар дӀакъовларгьяц ялсмален наӀар. Дикадар хьадеш йола ха я из, яхаш да из. Ялсмале гӀоргвола бахьанаш да хьона чу, яхаш да из. وينادي مناد كل ليلة, хӀара бийсан кхайкарал дола бийса я хьона из АллахӀа оагӀорахьара: يا باغي الخير أقبل. ХӀай дикадар ловш вар, ялсмале ваха безам боагӀаш вар, дика хӀамаш де ловш вар, хьатӀавола. ХӀанз ха я хьона дика хӀама хьаде, дика хӀамаш хьаде хьайна, яхаш, кхайкарал доагӀа хӀара бийсан. ويا باغي الشر أقصر. Во хӀама де лаьрхӀар саца, юхакхета, юхавала. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъайла латт хьона, ялсмален наӀараш хьайийлла латт хьона, дика хӀамаш хьаде хьайна, во хӀама юхакхета, во хӀама ма де, ма доаде хьурмат мархий бетта. Ма доаде цу мархий бетта лерхӀам ма боабе. Дика хӀамаш хьаде хьайна. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ХӀара бийсан Дала жожагӀатех кӀалхарбоахаш нах ба, цу мархий бетта чу Дала царех долда вай, из цун дозалах да из. Цу мархий бетта дозалах да-кх, цу мархий бутт марха кхаьбачул тӀехьагӀа Дала гешт деш хиларе, Дала хьа дегӀара во хӀамаш дӀадоахаш хиларе, Дала хьа тоба къоабалдеш хиларе. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Из мархий бутт кхаьба волаш вола саг, إيمانا واحتسابا аьнна, цига ши бехкам оттабаьб Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ши условие оттадаьд: иман дилла волаш, Даьлах тийша волаш, из мархий бутт Дала парз даьнна ховш, из АллахӀа амар долга ховш, из кхаьбача маьл хургболга ховш, из дитачул тӀехьагӀа цунна хургдола Ӏазапах кхераш, Дала шийна бергбола бекхамах кхераш, цунна из бакъдеш, из кхаьба волаш вола саг, واحتسابا, цунна Дала лургболаш бола маьл, ял, цох дог тийша волаш, цох сатувсаш волаш, из кхаьба волаш вола саг, дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда цунна. Гешт дергда цунна ма дий из, бакъда цига чу АллахӀа из хьадоаладаь лафз я, غفر аьнна, аьннад, прошедшая форма я-кх из, Дала гешт даьд цунна аьнна, из кхы чӀоагӀдеш да из. Хаьдда дӀахоадеш хӀанз, масала, саго хӀама деха веначул тӀехьагӀа, аз лургда хьона аьлча да чӀоагӀа, долаш ва хьо аьлча да. Из долаш ва хьо яхача, гешт даь ва хьо, йоах АллахӀа. Хьона цхьаккха шеко йоацаш, АллахӀа дӀачӀоагӀдаь дӀаоттадаьд из. Иман дилла волаш, из бакъдеш волаш, цунга хургбола маьлага сатувсаш волаш, из мархий бутт кхаьба волаш вола саг, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел даха къинош гешт даьд цунна, йоах Дала. Иштта дӀахо цу хьадисагахь: ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Иштта из Лайлатул-Къадр бийса лораяь волаш вола саг, цу бийсан ура лаьтта волаш вола саг, хьалха дӀа мел даха къинош Дала гешт дергда цунна. Иштта из мархий бетта, из каффарат деш хилар цу къиношта, укх хьадисо хьахайт, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Пхи ламаз шоайла, хӀара цу ламаза юкъе Ӏа мел деш дола къа, вож ламаз хьатӀаденача тӀехьагӀа цу юкъе хинна дола къинош дӀадоахаш да хьона из, йоах, уж ламазаш. Иштта والجمعة إلى الجمعة, рузба ламаз. Ӏа цу рузба даьчул тӀехьагӀа, шоллагӀа рузба хьатӀадаьлча, цу юкъе хинна дола къинош дӀадоахаш да хьона из, ورمضان إلى رمضان. Иштта мархий бутт, вож мархий бутт цу юкъе хиннаш дола къинош дӀадоахаш да хьона из. Маца? «إذا اجتنب الكبائر», доккхий къиношта хьо гаьна вале нагахьа санна. Бакъда доккхий къиношта гешт дергда хьона Ӏа тоба даьчул тӀехьагӀа. Дала гешт деш цхьаккха дац, тоба даь саг дехке ваьнначул тӀехьагӀа. Иштта цхьаькха хьоахаде безам бар са цу мархий бетта дозал да-кх, Дала цу марха болаш бола маьл шийна хьатӀаийца хилара. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш. قال الله, Дала йоах яхаш, къудси хьадис да-кх из. «كل عمل ابن آدم له». Адамо хьа мел яь йола Ӏамал шийна я цун. «إلا الصيام», марха мел доацар. «فإنه لي», из марха са да, йоах АллахӀа, «وأنا أجزي به», цун бекхам аз айса бергба. ТӀаккха Ӏаламнаха хаьттача, фу яхар да из, фу маӀан да цун аз айса бекхам бергба яхар? Иштта из АллахӀа хьаалар да, из са да алар, эггара чӀоагӀа долаш дола цун сий да из цу марха деш долаш, АллахӀа шийна из хьахоттар хӀанз Байтуллахь оале вай, Даьла цӀа да аьле, КаӀбата. Из санна Дала шийна хьахетта хиларе, цхьа из да, шоллагӀа, из марха яхаш дола Ӏибадат, деза Ӏибадат ма дий из. Хьалха дӀабаха болаш бола уж мушрик нах, уж кераста нах, цар шоай идолашта Ӏибадат дечарна, массадола дакъа Ӏибадаташ даьд цар, даьд деций? РукуӀе хаппаш, сужуде хаппаш, царгара дуӀа деш хиннад цар, бакъда марха кхоабаш хиннабац царна. Цхьаккха из. Из марха яхар АллахӀа мара кхоабаш дац Ӏибадат. Цар тӀехьа шоай идолашта марха кхаьба дац цар. Марха кхабаш Ӏибадат АллахӀа да, АллахӀа са да из, йоах, цун болаш бола бекхам аз айса бергба, йоах АллахӀа. Иззал чӀоагӀа ба цу мархий болаш бола бекхам, цун хургбола маьл. «والصيام جنة», йоах тӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Из марха кхабар, да, шийтта да-кх вай цун хьатӀаоттадеш дола, саг лоравеш, да, Ӏаьццах хӀама хьатӀадегӀачул тӀехьагӀа лоравеш дола шийтта санна да шоана из. Дунен чу хьо харц хӀама, во хӀама, хьа дегӀа дохкаш дола во хӀамаш дӀадоахаш, хьа харцахьа болаш бола дегӀа безамаш дӀадоахаш, и кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хьо жожагӀатен цӀерах лоравеш да хьона из марха. «وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шух цаӀ шо марха кхоабаш хинначул тӀехьагӀа, во къамаьл ма долда цо, харц къамаьл ма долда цо, бӀеха мотт ма бувцалда цо, «ولا يصخب», цӀогӀа ма детталда цо, ийрча белхаш ма леладолда цо, довнаш ма долда цо, гӀараш ма йолда цо. Шийна дов хьадича, шийна дов хьадича, «فإن سابه أحد أو قاتله», е цун саго яппар еча, е цун саго дов хьадича, «فليقل», цо оалалда, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «إني امرؤ صائم», со марха кхоабаш ва бокъонца. Вуц со аьнна. Цу метташка Ӏа цу марха кхоабаш ва со аьнна, Даьла, из рияъ хургдац хьона. Пайхамара амар ду хьога из да аьле, صلى الله عليه وسلم. Нийслу-кх, цу унца наькъа тӀа, масала, гӀараяьнна, дов даьнна хӀама аьлча, цо хьайна яппар хьаеча, из цунга юха яппар, юха ца еш, марха да са тахан хьо дӀавахар, Пайхамара мутӀахьа дӀавахар ва, صلى الله عليه وسلم, хьона бизза, цу мархий маьл хургба. «والذي نفس محمد بيده». Мухьаммада дегӀ доалахьа долча АллахӀа дув буъ аз, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». Цу марха кхоабаш волча сага багара хьайоагӀаш йола хьаж мискал хоза ма йий АллахӀа гарга. ХӀана аьлча кер баьсса болаш, цхьа марха кхоабача сагара цхьа иногда мотташ хул цхьа во хьаж йоагӀаш санна, АллахӀа гарга мискал хоза ма йий из, йоах. «للصائم فرحتان». Из марха кхаьба волаш волча сага ши гӀадвахар хургда цунна, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. «يفرحهما», цу шинна, из гӀадводаш. «إذا أفطر فرح». Марха кхаьба-кхаьба бӀарчча дийнахьа, из марха даста малх чубизачул тӀехьагӀа, из марха даста Ӏохайначул тӀехьагӀа гӀадвоагӀа из, «وإذا لقي ربه فرح بصومه». АллахӀа ший духьал кхийтта, АллахӀа цунна шийна кийчбаь болаш бола маьл цунна бӀаргабайначул тӀехьагӀа цу хана гӀадвоагӀа из. ТӀаккха шоллагӀа риваятага, хьадисага йоах: «كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة عشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف». МоллагӀа цу адамо хьаеш йолаш йола, цу бани Адам, Адам тӀехьенна саго хьаеш йола моллагӀа Ӏамал Дала иттанега сов йоаккхаш я из Ӏамал. Иттанегара шийна лайначунна 700 сов йоаккхаш я из. Марха дац хьона цига ловш дар. Марха кхы а чӀоагӀа сов доаккхаш да. Марха из да из. Марха, إلا الصوم, марха мел доацар. «فإنه لي وأنا أجزي به». Цунна болаш бола бекхам аз бергба. Цу 700-нел дукха АллахӀа мара дагардаь варгвоацаш, АллахӀа мара хургдоацаш бекхам ба цох кийчбер. Из да-кх вай цу марха дозала, цу марха кхабара дозала лаьца, والله أعلم. Нурдин, Даьла раьза хилва, баркал хьона цкъа аз хьоахадаьд, цу мархий дозал мел чӀоагӀа хоза белгалдаьр Ӏа, да, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, иштта геттара дийцад аьнна. ТӀаккха хӀанз из мо, из миссел хӀанз программа да шийна дӀахезача тӀехьа, саг мархий бутт бий хьатӀабоагӀаш. Е миссел дозал, е миссел маьл шийна дӀахезача тӀехьа, из марха ца кхоабаш, зехьа доадар. Шийна могаш волаш, цхьацца кӀезига-мезига хӀаман тӀагӀолла дани, да, сона могаш ца тахан корта лоза аьнна ца Ӏеш. Мел сутара хилва из, из марха ца кхоабаш, Ӏер мел доккха къа да, из белгалдий. Мархий бутт, марха ца кхабар, цхьаккха бехказло йоацаш. Бехказло йоацаш. Из марха ца кхабар من أكبر الكبائر оал цунах. Эггара доккхагӀа долча къинойх къа да из. Имам ЗахӀабис йоах, масса волча иман диллача наха юкъе саца-саца, хаьда-хаьда дӀаэтта, масса болча Ӏаламнаха юкъе из марха ца кхоабаш волаш вола саг, къаракъ молаш вола саг а, зина деш вола саг а бӀеха из хилар. Иззал доккха долаш къинош да из. ЦаӀ. ШозлагӀа товрбийцар вай из, мел Дала лаьрхӀа ба из мархий бутт, мел чӀоагӀа хьурмат даьд цун, мел чӀоагӀа Дала дезбаьб из бутт. Дала ездаь ханаш я, Дала ездаь моттигаш я. «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», йоах Дала. Уж Дала ездаь ханаш я, Дала ездаь моттигаш я, уж Даьла дина белхаш, уж Ӏа дездар дий, Ӏа цар лерхӀам бар сага дог Даьлах кхераш хиларах да из. Бакъда Ӏа цар лерхӀам беш ца хиларе, Дала ездаь йолча ханаш я, Дала ездаь йолча моттигаш Ӏа цар лерхӀам ца бар, Ӏа цу мархий бетта лерхӀам ца бар, Ӏа цун хьурмат ца дар, Дала лорадолда вай, АллахӀа хьурмат ца дар да из. Из доккха долаш къинош да. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага дувц, цу гӀанахьа вижа улчарна Пайхамара бӀаргадайнача дола бокъонца бакъдолаш ма дий. Ши къонах вера со волча, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀанахьа хьалъайваь, хьалгӀоттаваь, дехьара-сехьара, فأخذ بضبعي, ши пхьарс хьалаьца дӀавигар со цар, йоах. Цхьа гуда хьатӀавоалаш санна моттиг яр из, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цига хьатӀавоалача хана бетташ мухь хезар сона. Фу мухь ба ер ма аьннадий, жожагӀате бахача ахӀлой мухь ба ер, аьлар, йоах. ТӀаккха дӀахо дӀавахар со, ثم انطلق بي فإذا قوم معلقون بعراقيبهم مشققة أشداقهم. Со дӀавахачул тӀехьагӀа дӀа кӀоажал лакха, иштта сухожилеш йоах вай, цу сухожилеш иштта крючокаш дӀачукхийса, хьалъэккха бадаш. Нах бӀаргабайра шийна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, مشققة أشداقهم, мочхалаш хьадоадаь, تسيل أشداقهم دما, цу мочхалашта юкъе гӀолла цӀийнаш Ӏоухаш нах байра сона бӀарга. قلت: من هؤلاء؟ Малаш ба ераш, аьлар аз, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. قال: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. Дийнахьа марха дохадеш бола нах ба ераш, аьлар шийга, йоах. Марха хьалаьцад хьона цар. Марха дерг хьалгӀайтаб хьона уж. Бакъда марха дохадаь болаш бола нах ба уж. Марха даста ха ялалехьа марха дохадаь болаш бола нах ба уж. Уж бар уж хьалъэккха баьддараш, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхыдолча хьадисага ма йоахар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي. Дала ӀотоӀаволва, Дала сийсаза воаккхалва, хӀалакхилар хилда цу сага, мала сага, со хьоахаваь шийна гарга Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сона салот даьккха воацаш вола сага, хӀана аьлча Пайхамар хьоахаваьчул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم аьнна, е عليه الصلاة والسلام аьнна, е اللهم صل على محمد аьнна, салот даккха дезаш да вай. Со хьоахаваь, сона салот ца даьккха воацаш вола сага, Дала сийсазало тӀайоалл цунна, йоах, Дала сийсаза воаккхалва из, хӀалакхилар хилда цунна. ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. Иштта хӀалакхилар хилда, иштта сийсазвалар хилда. Мархий бутт хьатӀабена, из мархий бутт дӀабаьлча волаш вола саг вий, Дала цу мархий бетта шийна гешт ца деш, цу мархий бетта марха ца кхоабаш, цу мархий бетта хьурмат ца деш, цу мархий бутт дӀабаьлча волаш вола сага хӀалакхилар хилда цунна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сийсазало хилда цунна. ДӀахо цу хьадисага йоах, ер керттера да: ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة. Иштта Дала сийсаза воаккхалва, хӀалакхилар хилда цу сага, доккхий да-нана долаш ший. Уж да-нана къамаьл царца ваьха-ваьха, уж цар, уж къамаьл тӀакхийна-кхийна, цу да-нанас ялсмале вига воацаш вола саг вий, из да-нана бахьанца ялсмале ваха воацаш вола сага Дала сийсазало тӀайоалл цунна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу да-нанца дика хинна, царца дика хилар бахьан долаш, ялсмале ваха воацаш вола саг, хӀана аьлча цу да-нанца дика хинначул тӀехьагӀа, царга хьежачул тӀехьагӀа, ялсмале вахар наькъа никъ ба-кх из. Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа белгалдаьккхад. Из бахьанца оалаш да-кх из, хьадис да из, цхьаболчар заӀиф даьх, дукха Ӏаламнаха кхоллаш да из, цу мархий беттагӀа марха дохадаь волаш вола сага, لم يقضه صيام الدهر وإن صامه. Вал, дӀавалла цо марха кхоабе, из цун хиннаш бола маьл бе хьакхувргбац цунна, йоах. Цу мархах. Бакъда бехказло йолаш марха дохадаь дале, а дувц, дукха нах могаш боацаш нах ба, марха кхаба йиш йоацаш бола нах ба. Царна Дала йоах: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Бакъда шоаш цхьа ца могаш вале, е кхалсаг дӀа берда дезаш яле, накха хьокхаш яле, могаш йоацаш яле, лораза марха кхаба йиш яц, хьа марха дохаде йиш я аьнна дале, цар марха дохаде бокъо я, кхыдола денош хьакхоабаргдац шоай паргӀатбаьнначул тӀехьагӀа. Иштта наькъа араваьнна водаш вола сага марха дохаде Дала бокъо еннай, ший наькъа цӀавеначул тӀехьагӀа хьакхоабаргдолаш. ХӀана? يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. АллахӀа из атта я из, АллахӀ шоана атта ловш ва, АллахӀ шоана хало ловш вац. ТӀаккха цу наха е хаттар хетташ хул, ТӀаккха из могаш воацача саго марха дохадаьд цу мархий бетта, наькъа араваьнна саго марха дохадаьд. Цу мархий бутт хиннача санна маьл хургбий царна, из хьатӀакхаьбачул тӀехьагӀа? Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا مرض العبد أو سافر», из саг ца могаш хинначул тӀехьагӀа, е наькъа араваьнна хинначул тӀехьагӀа, «كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا». Ше Ӏо наькъа аравалалехь, е могаш волча ший хиннаш бола маьл хургба цунна. Цу мархий бутт из кхаьбача санна маьл хургба цунна, из цхьадикка хинна, цо из марха хьатӀакхоабаш хуле. Из да-кх вай цох лаьца. والله أعلم. Дала раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, мархий бутт дӀаболабалар царна, дийшача наха, царна-м ховр яр, хӀаьта, да, юкъера бола нах, цӀагӀа багӀаш бола нах, чӀоагӀа хетташ хул из мархий бетта нийят дар мишта хила деза тхона. Цхьа белгала, из нигат долаш санна, из мишта хила деза тхона, малагӀча хана хила деза тхона, из белгалде вайна. Нийят дар, нийят доацаш цхьаккха Ӏибадат Дала къоабалдеш дац, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀара Ӏамал нигатага хьежжа я, саго Ӏамал еш Ӏамал нигатага хьежжа я, хӀара сага ший нигат даьр хургда. ТӀаккха цига чу хаттар латташ хул массахана наха телаш, из мархий бутт дӀаболалуча хана нигат дича кхоачам ба тхона, е хӀара бийсанна нигат кердадаха деза тха? ДукхагӀбола Ӏаламнаха хьаяхар, вай мазхӀабо хьаяхар, хӀара бийсанна саго нигат кердадаха деза. Е мархий бутт белгалбаьккха, аз нийят дир, укх чу парз мархий бетта кхоанара ди марха кхаба аьнна нигат хила деза цун, вай цхьаькхаза кердадоаккхаргда, нийят яхар дега чу долаш дола хӀама да. Метта дӀаоалачо нигат алац. Из метта дӀаоалар цхьабола Ӏаламнаха мустахьаб да аьннад, из бакъда нийят яхар цу бийсанна Ӏовижача хана кхоана цун марха кхаба нийят хинна дале, да, цо шийна дӀа будильник хьаоттаяь, кхоана хьаоттаргва-кх со марха дехка аьнна, цун из керта чу, из уйла, нигат цун из хинна дале, кхоана марха кхаба аьнна, из кхоачам болаш нийят да цун. ХӀана аьлча тӀехьа, цхьаболча Ӏаламнаха-м цо мархий бутт дӀаболалуча хана нигат дича кхоачам хургба цун яхаш ба. Из бахьанца эггара дикадар малагӀа да, хӀанз кхоана хьатӀабоагӀаш бий мархий бутт, Дала аьнна дале, кхоана хьалла сарлуш ба-кх ер. Из мархий бутт кхаба нигат да вай, из мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа, хӀана аьлча из хӀара ди ший керте этта, мустакъиллун оал цунах, ший автономно долаш керте этта, из хӀара ди Ӏибадат да из, отдельно Ӏибадат да из. Из бахьанца хӀара дийнахьа саго нийят де деза. Бийсанна Ӏовижача дале, е марха дехка хьагӀаттачул тӀехьагӀа, бийса яккхийта деза цунга, Ӏуйра ламаз ха ялале хьалха нийят де дезаш ва из. Суннат марха кхоабача хана мегаргда цунна Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа ший хӀама а веце марха нигат де, бакъда парз марха цу ниятага бийса яккхийта дезаш ва из. Бийсанна эггара дикадар да цу бийсанна ше Ӏовижача хана цун нигат дар. Кхоанара ди марха кхоабаргда аз аьнна, Даьла духьа. والله أعلم. Из да-кх. Дала раьза хилва, Нурдин, баркал. Нурдин, вай программа йиса ха кӀезига я хӀаьта, цхьацца хаттар белгалдеш багӀа хетар сона, хӀанз дукха хеттача тара ва-кх из, мархий бутт бале а, дарба де дезаш а, мохк мала еш а, саг нийса ма вой, марха тоха безаш а. ХӀанз из марха тохар, капельница оттаяр, цох фу аьннад Ӏаламнаха, йиш йолаш дий из марха кхоабаш волча хана чухь из де? Цу хаттара Ӏаламнаха жоп деннад, из долаш да. Марха тоха йиш йолаш ва из дарбан шийна. Капельница отта йиш йолаш ва из молхаш тохаш капельница. Бакъда из капельница дӀа цхьа питательный из капельница яле, саг вузвеш. ДӀа хӀама санна, из мецал дӀа а йоаккхаш, из мегаргдац цох, Ӏаламнаха, из де мегаргдац. Цига денз цхьа из капельница молхаш яле, антибиотик яле, из тохаш йола, из марха бале, из пхаьнаш тохаш бале, кожа кӀал тохаш бале, бе дац из, цӀока тохаш бале, из марха техаб аьнна марха дохаш дац. Цига денз цхьа моллагӀа шийна деш дола дарба, капельница цун бийсанна оттае вӀаштӀехьадаьлча-м дика ма дий. Шеко йоацаш. Но бакъда из дийнахьа шийна цох дарба де дезаш хинначул тӀехьагӀа дарба даьд аьнна, цун хӀама дац, цун марха дохаш дац. والله أعلم. Нурдин, тӀаккха хӀанз укх мархий бутт кхоана сара, иншааллахӀ, хоам хилар царна ховргда ма дий вайна, марха хьалоаца-лоацаца. ТӀаккха малагӀча хӀамангахьа, малагӀа долча хӀамангахьа къахьегам совбаьккхача бакъабар марха кхоабаш волча саго, къаьстта укх мархий бетта чухь. Марха кхаба аьттув боацаш да, могаш воацаш виса вале, хӀаьта марха кхаба вӀаштӀехьадац аьнна ца Ӏеш, дӀахо Ӏибадат де йиш йолаш ма йий из мархий бетта чухь. Нийса аьлар, марха кхаба бехказло йолаш, из марха ца кхоабаш вола саг из дац, араваьнна из яхь меш лелаш я маӀан дац. Цу мархий бетта хьурмат де дезаш ва из, дӀахо долаш Ӏибадаташ де дезаш ва из. Вай аргда-кх эггара дикадар цу бийсанна вай марха кхабар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, вай марха кхаба дезаш ма дий вай, Дала парз ма даьдий вайна бийсанна ура латтар ламазаш дар. Мархий бетта вай къаьстта таравихьаш дукха дац, из къиямул-лайл оал цунах, таравихь оал цунах, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», иман дилла волаш, из бакъдеш волаш, маьлага сатувсаш волаш, мархий бетта ура лаьтта волаш вола саг, таравихь ламаз деш, къиямул-лайл деш, из ура лаьтта волаш вола сага, «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала хьалха дӀа мел даха къиношта гешт дергда цунна аьнна. Иштта цу мархий бетта саго дергдолаш дола дика малагӀа да, эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат дуӀа дар. Цо дуӀа дар дукха дар. Уж марха дувцаш дола аяташ хьоахадаьчул тӀехьагӀа, цун тӀехьа дола аятага йоах Дала: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Сога хьо хаьттачул тӀехьагӀа, са лаьш хьога со хаьттачул тӀехьагӀа, со гарга ва аьнна да АллахӀ, со гарга ва хьона, йоах АллахӀа. Да АллахӀ йоах, со гарга ва хьона, дуӀан жоп луш ва хьона со сайгара дийхачунна, йоах АллахӀа. Из бахьанца: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», йоах Дала, согара дуӀа делаш, согара дехалаш, аз шун дуӀан жоп лургда шоана. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Кхоъ дуӀа да Дала юха ца тохаш, Дала дуӀан жоп луш мала да из? «الصائم حتى يفطر», марха кхоабаш вола сага марха, дуӀа Дала къоабалдергда, Дала цунна жоп лургда. Иштта: «والإمام العادل», нийсхо еш вола паччахь ва, «والمظلوم», да кхыбола нах шийна зулам даь волаш вола саг, цо деш дола дуӀа Дала цунна жоп лургда аьнна. Из бахьанца кхыдолча хьадисага йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ثلاث دعوات لا ترد», кхо дуӀа да Дала юха ца тохаш: «دعوة الوالد لولده», дас ший воӀа деш дола дуӀа Дала жоп лургда, «ودعوة الصائم», марха кхоабаш вола сага дуӀан Дала жоп лургда, «ودعوة المسافر», наькъа араваьнна вола сага дуӀан Дала жоп лургда. Иштта цу мархий бетта белгалдаккха безам болаш ва са, эггара еза йола Ӏамал, Ӏамал я-кх цхьаккха шеко йоацаш, Къуръан дешар. Къуръан дешар. ХӀана аьлча цу Къуръана, Дала Къуръан доссадаь бутт ма ба из, хьалха дӀа мел баха болаш бола салафаш, ШафиӀий, кхыбараш, масса дола гӀулакх дита-дите, цу Къуръана тӀа деша аьнна Ӏоховшаш хиннаб. Цу Къуръанаца цхьана машгӀул хиннаб берригаш. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة». Из цу Къуръана тӀара, цу Даьла китаба тӀара цхьа алап дийша волаш вола сага Дала цунна цхьа дика яздаьд цунна. «والعشر بعشر أمثالها», а дика иттанега совдоаккхаш да аьлар-кх вай, хӀана аьлча Дала йоах ший Къуръангахь: «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Цхьа дика хьадаь волаш вола сага Дала из санна итт совдоаккхаргда из. ТӀаккха кхыдолча хьадисага йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан дешалаш, из Къуръан кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший дийша болча наха шафаӀат деш доагӀаргда шоана. ТӀаккха кхыдолча хьадисага аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: марха кхабари, марха кхабарои Къуръани кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа марха кхаьба болаш бола нахаи Къуръан дийшачарни шафаӀат деш доагӀаргда шоана аьнна. Иштта цу мархий бетта дозала ца аьлча гӀоргвац со, сагӀа далар. ХӀана аьлча пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цул камаьрша саг хиннавац. Цул камаьрша е сагӀа далара, е хӀама дӀадалара, е шийга долаш дола хӀама далара цул камаьрша волаш цхьаккха хиннавац. ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса йоах хьадис дувцаш: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элча вар, «أجود الناس», тӀех камаьрша вар из нахал юкъе, цул камаьрша цхьаккха вацар. «وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل». Цу мархий бетта геттара цунна из камаьршал совйоалар цунна, къаьстта Жабраил малайкаца вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа. «وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان». ХӀара бийсан Жабраил малайк Ӏодоссар йоах пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, «فيدارسه القرآن». Къуръан дешар цар. Пайхамара Къуръан дӀахьехаш, цо Ӏомадеш, дешаш, цхьана Къуръан дешар цар. «فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة». Иштта хьакха боагӀаш бола мух бий, шийна тӀехьа догӀа дахьаш, дӀайхача дийнахьа цхьа приятно хьакха боагӀаш бола мух, иштта шийна тӀехьа цхьа догӀа дахьаш, беркате боагӀаш бола мухал камаьрша ма вар из, йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цу мархий бетта Жабраил малайкаца вӀашагӀкхийттача тӀехьагӀа из камаьршал совйоалар цунна, йоах. Из бахьанца сага из Къуръан дешари, из камаьрша хилари, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من فطر صائما كان له مثل أجره». Из марха кхаьба волаш вола саг, марха даьста волаш вола саг вий, цун маьл хургба, из марха кхаьба саг вожавар, цун хиннаш бола маьл хургба цун. Мархий маьл мел ба дийца ма дийцарий тхьовра. «غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا». Цу марха кхаьба волча вожа сага цун хӀама эша ца луш, цун санна маьл хургба, йоах, цунга марха даьста волаш вола сага, из цунга хӀама дуадаь волаш вола сага, из вузаваь волаш вола сага. Из бахьанца цхьаькха а да вай из марха кхоабаш вола сага, уж мел долаш дола дика хӀамаш хьаде, из марха кхаьба сага сабар эш, цунгахь сабар хила деза, марха кхабаро сабар Ӏомаду, сабар яхар деза дола Ӏибадат да, сабар даь болаш бола наха АллахӀа из йоал, дагара даь варгвоацаш йоал царна: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», йоах Дала. Сабар даь болаш бола наха, сатийха болаш бола наха АллахӀа из боарам боацаш маьл лургба царна. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. الله أعلم. Нурдин, хӀанз вай шин чу чудувлаш йола мархий бетта геттара дика ха я-кх ер. ХӀана хьоахадир из бийсангахь къиямул-лайл даргахь, Къуръан дешаргахь совгӀа. ХӀанз геттара хьа да эхка заман чухь санна доацача 3-4 сахьат ха ма мичар цу хана. ХӀанз бийса жахини, Ӏа ламаз дой, Ӏа Къуръан дийший, Ӏа вужа дегӀага салаӀа тӀехьа аьттув боагӀаш ха я-кх вайна хӀанз дика ха я. Геттара ха шорта. Иман диллача сага хьалха дӀабахачар, Ибн Ӏумара оалаш хиннад, мо цунна дагадоагӀачох, иман диллача сага бӀаьсти оалаш хиннад е Ӏа. Ибн Ӏумара, я. Ӏа дий, Ӏан зами, иман диллача сага бӀаьсти хьана, де лоаца да, марха кхаба атта долаш. Бийса жӀаьха е, цу бийса чухь шийна наб бе вӀаштӀехьадоал цунна, ламаза Ӏибадат де вӀаштӀехьадоал цунна. Из бахьанца иман дилла саго шийна фос яха, шийна маьл баккха дика йола ха я. والله أعلم. Из бахьан долаш, хӀанз укх денга ше хьакхоачаш саго чӀоагӀа къахьега дезар, хьалха ше кӀезига кӀоадо яь яле, марха кхабаргахьа, бийсан Ӏибадат даргахьа, къаьстта укх хана чухь чӀоагӀа еза. Сутара хила веза-кх из. Дош бетта санна дӀабахийта йолаш бутт бацар. ХӀанз дӀахо дӀадаха бетта санна уж чакхбалийта йола бутт бац. Ше ламаз деш хинна веце, ламаз де дезаш ва из. Ламаз хьатоаде дезаш ва из. Ламаза хьалхара, тӀехьара суннаташ деш хинна веце, из суннаташ хьаде дезаш ва из. Ламаз жамаӀатаца деш хинна веце, жамаӀатаца ламаз де хьажа веза из. Даьла хьоахавар, азкараш, Ӏуйранна йоахаш йола азкараш, сайранна йоахаш йола азкараш, бийсан Ӏовужача хана йоахаш йола азкараш, дуӀа дар, Къуръан дешар, сагӀа далар, дика мел долаш дола дика хӀама хьаде дезаш ва из. Эггара керттера сабар хила деза цунна. Сабар долаш хила везаш ва из, из мел долаш дола хӀама хьаде. Хам сиха дӀагӀоргья, дӀайода цӀен хетий, хам цу сахьате дӀагӀоргья, бутт дӀабаргба. Даьла раьза хилва хьона, Нурдин, баркал. Вай программа йоаха чакхъяьннай, Нурдин, я диса хаттараш, йоаш программа белгалдергдолаш долаш дӀадехьа доахаргда аз. Даьла раьза хилва хьона хьавара, АллахӀ раьза хилва. Низ ма кхаччалца хьона хоза белгалдара. АллахӀ раьза хилва, маьрша. АллахӀ раьза хилва, АллахӀ раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀара. Шоай экрана бӀаргагуш номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما.